Nasrudin hođa. Gdje je mačka? Buyurun vaše meso. Nek ti je hayırlı mesaru. Allah imanet, dođite opet. Buyurun efendija, hoćete li pile? Neću pile, daj mi šnicle 2 kile. Nestalo mi je šnicli, možete li lijepe teletine za ražnjiće? Može, sinko. Ovo će ti Hanuma lijepo spremiti hođa. Biće dobro, sinko. Evo tačno 2 kile, dužni ste 1 dukat. Živio, sinko, imat ću lijepu večeru. Evo ti 1 dukat. Allah imanet. Allah imanet, dođite opet hođa. Ma zapetljačeš mi vunicu, maco? Esselamu alejkum. Sratio sam iz džamije i kupio 2 kile ražnjića. Evo, Hanuma, pa nam skuhaj lijepu večeru. Ferdosum. Napravi popola kaurmu i musaku s paradajzom. Dobro, hođa. Pripazi da mačak ne smaže meso. Ne brini, efendija. Pis napolje, maco. Spremi jelo, brzo ću se vratiti. Nemoj kasniti da se ne ohladi. Au, što divno miriše. Što je ukusno kad ja kuham. Da probam još jednu kašiku. Joj, što je dobro. Ma teletina je najbolja. Tako je mlada i sočna. Au, šta sam uradila? Sve sam pojela. Šta ću reći hođi? Meći sofru, Hanuma. Gdje je? Možda je u kuhinji. Au, evo dolazi hođa. Šta ću sad? Aj. Imam ideju. Evo me, Hanuma. Skapao sam od gladi. Ne znam kako da ti kažem. Gdje je jelo? Gladan sam. Meći sofru. Ono taman i ja. Ne zagovaraj. Požuri malo. Imam loše vijesti, hođa. Estakfirullah, kakve vijesti? Ono taman je okrenula leđa, a maca čapi meso i proguta ga. Šta? Mačak pojeo meso? O, nisam kriva, efendija. Gonila sam je do praga, ali ga proguta. Znači, oma progutala meso. Gdje nam je onaj stari kantar, Hanuma? Kantar? Ne razumijem ništa. Odoh po njega. Hehehe, dođi, ljepotane. Dođi, ne boj se. Bujrum, efendija. Živila, Hanuma. Sad ćemo vidjeti ko je smazao meso. Težak je 2 kile. Kaži ti meni, Hanuma, ako sam izvagao meso, a gdje je naša mačka? Oj, gdje nam je mačka? Nasrudin hođa. Hođa i prosjak.
Allah. Dosadin je ovaj magarac, što ga drži onaj starac, pa koji zinata njače ispred mojih vrata. Glava mi puće, nema druge, slomiću mu noge, hođa. Šaban Efendija. Ovo je hođin glas, njegov pas, ne vidim mu njegov stas. Šaban Efendija, tebe zovem. Kakva je galama? Ne tapči nogama. Allah, Allah, pitam, šta je bilo? Šta ti se je bilo? Ha? Šta si se ukočio, kazuj? Ama hođa, pripade me sada iznenada. Šla si nešto u crkvetu? Naravno, znaš, tvoj magarac. Šta je li čitav? Svaki dan pred kanatama lupa nogama i njače, baš ko da plaće. On je hajvan. Šta garib zna za bi huzur? Kelem ne se, slušaj ovu, šta radiš na krovu? Šta ću? Popravljam štetu na krovu, prije zime. Ma kakva šteta, mi smo usred ljeta. Ne gledaj ti na ovo, moj čovo. Kod nas ti se začas vrijeme promijeni, teško onda meni. Ama hođa nema kišni oblaka, bolan. Pohitit ću prije mraka. Gdje će sabah ile moja raja? Prodaj mi jaja. A, nek ti je hajirli posao. Ej, vala, i tebi i meni, nek je sretan posao i dugo noge noso. Da nastavim svoj posao, odakle li sam gospodaru uzeo ovaj cvijet? Ama odavde. Hajku grad. Viditi hođa popravlja krov. A kamena Hođa, Efendija, hođa. šta je? Siđi da ti kaže. Kaži, gore sam. Ne mogu ovako, siđi dolje. Kaži, brate, brže bolje. Siđi odmah, plaho je važno. Da mi se Hanuma ne ugruha snažno. A ja tvoju Hanumu nisam nikako ne vidio, hođa. Pa šta je onda, pobogu? Moraš stići, Efendija. Ta izvjesnost mi ne prija, da mi nisu ukrali magarca. Još bolje, siđi dolje. Allah, Allah, što si loše volji, ja i natli insana. Ha, ne bi drugčije, hođa, sišao dolje. Ha. Da čujem, što mi imaš reći? Hođa, daj pomoć siromahu. To je znači to. Molim te, hođa, udijeli mi koju paru. Paru za fukaru. Nek ti se sve pozlati, hođa. Ja. Bog ti dao. Da ti Allah da pune pisage. Ostao mi je kaput na krovu. Hajmo gore po lovu. Čekaj da ti pokažem put. Protegni se malo jači, još malo prosjače. Jedva sam se popeo do ovde. Umori se. Još malo gajreta. Gajret. Napokon popej se. Daj mi sad sadaku, hođa. Nek ti Bog da prosjače, ja nemam. Pa džabe se popej, hođa. Džabe sam i ja silazio.